Центральная участковая избирательная комиссия обходчиктара буолабыт биһиги үһүөн биһиги учаастакпытыгар тыһыынча кэриҥэ куоластааччылаахпыт. Онтойдарбытын хас биирдии ыалынан бу олунньу 17 күнүттэн кулун тутар 7 күнүгэр дылы барыларыгар тиийэ сылдьыахтаахпыт. Кэлэр ыйга 15-16 17 чыһыаларга дойду президенин быыбара буолаар турарын туһунан дьоммутугар иһитиннэрии оҥоробут уонна барыларыгар маннык раздатkalары түҥэтэбит. Дьоммутугар ханна быыбардыылларын, хайдах быыбардыахтарын сөбүн барытын быһаарабыт. Корея сылдьаммыт биһиги туохтары дьиэҕэ олорооччуларга дьаһаактаах тиийэрбит туһунан эмиэ испииһэктиибит. Эрдэттэн барыларын даанайдарын хомуйа сылдьабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги обходчиктар где-то бэйэбит учаастакпытыгар 200-тэн тахха ыалы уже кэрийдибит. Онтон бу сэттэ чыһылаҕа дылы барытын былааннаан олоро үлэлии сылдьабыт. Хас күн аайы холобура биирдии обходчик биэстии алталыы ыалга сылдьыахтаах. Дьон баар буоларын курдук киэһэ 5 чаастан аҕыска дылы рекомендация быһыытынан ыаллары кэрийэбит. Оттон быыбар буолла диэттэ туох да дьааһык айдаана телефон бөҕө буолабыт. Оҕонньорбор быыбардаабакка хаалыам диэммин оҕонньорбут телефоннэтии бөҕө буолабыт. Онтон дьааһыктан аҕалан дьэ манна быыбардатыы бөҕө буолар. Кимҥэ баба ханна бабын бөҕө буолабыт. Оо ону бэйэм билэҕин диэн олох чугаһаабаттар бары балемпатийдаах эллэннэр. Олох онно тураллар. Быйыл эмиэ оттон манна быыбардыы бөҕө буллаам дии. Олох быыбардаабаппын хатаммат. Хайаан да быыбарды кырдьаҕас киһи быһыытынан олох быыбара хатаммаппыт тоҕо булла. Хайаан да быыбардыахтаахпар биһиннэ быыбар буолуо курдук.